Tre, tre. Masa pre-pre ah? Pre, pre. Ya. Where you doing? Pre, pre. Going to, I was Pink Batai. Oh. Pink Batai. Pink. Pantai. Pink Pantai. Oh, Pink Pantai. Yeah. And now Kuta. Kuta Lombok. And then Sirkuit. Java. Sirkuit. Sirkuit. Ya. Ya, sirkuit with the scooter. Sepeda. Terima kasih. Terima kasih. Tahu bahasa Indonesia? Tahu sekediq. Oh, enak. Panjang. Yeah. Can you also take picture for me with my phone? Ya, tanu ah, ya, I want with you. Oke, oke, oke. Mak, kalau. Mai aku tie. Cak leq ni, tie jaq ndeq paham. For memories. Yes. Aneh lawan-lawan ngerau. Mah, terkenal ini. Ya, good, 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 good. You like Lombok? Bagus, bagus. Hot, ya? Hot. Hot. Very hot. This You like coffee black? Yeah. Black. Halo. Ane metaq beng ti julu. Hah? Wan anu dengan wan sesalon dengan. Halo. Mana mah? Ada pin beng bitin. Ya, Mirna, anu, ada. Datang. Duduk, duduk. Apa? Don, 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 don. Di sini, don, don. Don, don. Don, don, don. Don, don. Don, don. Don, don, don. Don, don. Oh, terima kasih, Bu. Terima. Mister, you Prancis, no, Rusia. Ah, all the country, travel. Travel. Fly, oh. Visit. Oh. Rusia. Oh. Malaysia. Malaysia. Bahasa Malaysia. Singapura. Singapura, Guatemala. New York. Thank you. I think it's okay. Terima kasih. Sama-sama. Bareng boyaq itu upload terus ni, nu kene main dati. And so, tobacco, TikTok, and then you put Yes, yes, yes. Tos, tos, tos. The sun, then with the sun dry, and then you can smoke. Yes. Pabrik. Pabrik? Yes. And what price for this? Ah, pabrik from Surabaya. Oh. Jawa. Oh. Oh. Hei, ngerasa ceturis nih, Zai. Ya, ya. And what's your name? What? Name, nama? Suki. Suki Louis. Apa artinya? You. Louis. Louis. Yeah. Francis Louis. Saya married. No. No. Me, 24. 24. Me, oh, 20, 23. 23. Umur. Kuliah. Mak kuliah, anak kuliah. You? Married. Married. No. Dua. Dua? Anak. Dua anak. Dua anak? She's big, huh? Bengaq. Ni aku beleq tinggi, ndeq merariq, berong. And when you this, you don't pray? Yes, yes, yes. You don't praying? Ah. Masjid. Masjid, ya. Ngoneq berarti tiap hari ke apa, bahasa Indonesia. Hah? Udah lama di sini. I don't understand. Sorry. Sorry. It's good. Good. The first, and then, Can I take a picture of you? Yang kirim tu jok tie ruan dengan tu, dengan Lombok. Besar, girang-girang. Lebih Mister Alun. Alun. Yes. Nice to meet you. Bapak. Bapak. Bapak Mister Alun. Iya. Mister Bodyguard. Oh. Bodyguard. Bodyguard. You like pink? Pink Patai? Yes. Not very pink. No, no pink. No pink. Oh, it's okay. It was good. The road to go there. Bagus, bagus. And why you put when finish like this? When finish, you. Nah. Bebas, bebas. Ah, okay. Ndeq waktu Singapura dengan sini tetep motor. Lombok bebas. Lombok bebas? Yes. Good. And so, this is yours? All tobacco is yours? Yes, yes. Siapa kan yang lengan? Terima kasih, Ibu. Sama-sama. Ada dekat. Oh, pait jaga ndak bekas ngopi dia dengan. Ini anu, ABC plus nih. Belum deh. Panas. Ah, ngeraos dulu. Aneh tuh aneh, main. Bagus, bagus. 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 How you say very good? Bahasa? Bahasa apa? Bagus. Bagus is good. Very good is. Mai apa? Mai an bahasa Lombok itu kan dia. How you say very good? Mai. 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 Bagus. Mai. Mai. Mai bagus. Enak, enak. Ya, bagus. Mister. Mai Lombok. Mai meres. Mai meres? What is mai meres? You joking, huh? I know. Mai meres, asal kopi. Itu very, very good. Ya. Mai meres. Mai meres. Balik mako. Aneh bari dia jalan balik. Mama. And how old? 1? 1 years old? 2? Ini mas tahu dia? Dua, dua. Dua. Dua? Ya, dua. Ngerti dua? Dua? Ya. And dua? Dua, two. Two. And it's one, how you say? Apa kena jawab? How you say? Dua and one. Ya, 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 yes, dua. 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 Apa kena? Lima. Lima. Dua. Satu, dua, tiga. Ah, satu, satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Sampai 10. Enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Too much. Ina jagang kan. Mama deh nyapu-nyapu. Mana jalan? Sampai 10. Coba satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Okay, I'm gonna write it. Ya, foto. No. Okay. Say, Suna? No. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Empat, bukan. Ha, ha. Hapus. Belet, no. Belet. Oke. Empat, lima, enam, tujuh, enam, tujuh, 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 delapan, delapan, sembilan, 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 10. 10. One, two, three, four, five, six, seven. Ya. Terima kasih, Ibu. Why you traveling ya? Ya, global. Hah? Traveling. Traveling? Iya, traveling. Global. Singapore, iya. Malaysia, Malaysia. Brunei, Indonesia, Filipina, Filipina. Vietnam, Cambodia. Oh, se-Asia Tenggara. Ya, Asia, Asia. Amerika last year. Peru, Canada, but now Indonesia. I like, bagus kan? Thank you. How do you say I like Indonesia in bahasa? Bahasa. Bahasa. Bahasa Indonesia. Itulah bahasa Indonesia. Bahasa Lombok lain. Bahasa. Speaking Lombok lain. Kopi. Ngerokok. Bahasa rokok. Speaking Indonesia, rokok. Ah, rokok. I batun rokok. Also speaking Lombok, wudud. Wudud. Hudud. Hudud. Speaking Lombok, ngudud. Ngudud. Yeah. Ya. Apa bahasa Inggris ngudud tuh? Ah, speaking mana? Speaking. Yes. Ya. Kalau Lombok ngudud. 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 Iya, yes. Bau ni nak senin. Iya, yes. Kalau kopi? Kopi? Ngupi. Kupi. Ngupi. Ngupi. Ya. Maiq meres. Maiq meres. Mau lagi? Ya. Tambah. Can I do? Oh, tahu nanti anu. Terima kasih. Nih. Araq leq Kute ngere. Nu jaq cepes bahasa anu, bahasa Lombok turis. Demen ne kandoq anu, ne, apa anu? Kandoq nangke, ne. Meres kandoq nangke. Mbe tah ngerasa, waktu begawe. Aduh, ada bedah. Nah, ceket. Rokok. Oh. It's good. Ya. Nah, iya, dan ceket. Nah. Wah. Ya. Good, ya. Terima kasih. Oh. Very good. Wah. Wah, dia.